الحمد لله الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم فصل وسلم وكرم وعزم ومجد على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا فتاح يا عليم. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Melalui mimbar khutbah Jumat ini, Al-Fakir berwasiat khususnya kepada Al-Fakir pribadi dan umumnya kepada jamaah sekalian. Marilah kita sama-sama meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala seraya berkata di dalam Al-Qur'an, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Karena dan janganlah kalian meninggalkan dunia ini melainkan kalian wafat dalam keadaan Islam. Berbicara mengenai takwa, Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, dan Rasul sallallahu alaihi wasallam seraya menunjuk ke dadanya 3 kali, dan Rasul bersabda, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Takwa letaknya di dalam hati. Jadi orang yang bertakwa sudah pasti dia senang menjaga hatinya dan senantiasa berhati-hati. Terkait masalah ini, Sayyidina Umar ibn Khattab pernah berdiskusi terkait takwa kepada Sayyidina Ubay ibn Ka'ab. Ketika itu Sayyidina Umar bin Khattab bertanya kepada Sayyidina Ubay ibn Ka'ab, wahai Sayyidina Ubay, apa yang dimaksud dengan takwa? Maka Sayyidina Ubay justru balik bertanya kepada Sayyidina Umar ibn Khattab. Ketika itu Sayyidina Ubay menanyakan kembali kepada Sayyidina Umar ibn Khattab, wahai Umar, apakah engkau pernah berjalan di antara semak-semak yang dipenuhi dengan duri? Maka Sayyidina Umar menjawab, pernah wahai Ubay. Lantas apa yang kau lakukan wahai Umar? Maka aku berjalan dengan penuh kehati-hatian agar diriku tidak tercancap oleh duri. Maka Sayyidina Ubay bin Ka'ab menjawab, itulah yang dimaksud dengan takwa. Takwa adalah kehati-hatian. Kehati-hatian kita dalam bersikap, kehati-hatian kita dalam bertutur kata, kehati-hatian kita kepada Allah Subhanahu wa taala, agar kita semua tidak senantiasa berdosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Ketahuilah, kita adalah para pelaku dosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita semua adalah pelaku dosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kullukum khatta'un wa khairu khatta'in at-tawwabun. Kita pendosa dan sebaik-baiknya pendosa adalah mereka yang senantiasa kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita yang sudah lama meninggalkan salat berjamaah, kembali untuk kita salat berjamaah. Kita yang sudah lama meninggalkan tadarus Al-Quran, kita buka kembali Al-Qurannya dan kita baca Al-Quran kita. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan sangat mencintai orang-orang yang bertaubat kepadanya, yang kembali ke jalan keridhaannya. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan senantiasa juga menerima taubat daripada setiap hamba-hambanya yang menginginkan kembali kepada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Maka Allah Subhanahu wa taala disebutkan akan menerima seluruh taubat manusia selama malam tatlu'is syamsa min ghurubiha, ketika matahari belum terbit daripada tempat terbenamnya atau matahari belum terbit daripada barat, maka seluruh taubat hambanya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau malam yugargir, ketika ruh belum sampai di kerongkongan, ketika itu kita taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka taubat kita akan senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Kita ketahui bahwa Allah Subhanahu wa taala sangat mencintai setiap hambanya yang taubat kepada beliau, yang taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kita sebagai manusia senantiasa lupa diri dan enggan bertaubat kepadanya. Ketika kita melakukan satu dosa, contoh kita melakukan bohong di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kita enggan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita melakukan zina, kita enggan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita durhaka sama orang tua, kita enggan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita meninggalkan salat jamaah, kita enggan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka hal-hal demikian disebutkan nukitat fi qalbihi nuqtata sauda, ketika orang berbuat dosa dan dia enggan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akan dituliskan, akan ditanamkan di dalam hatinya satu titik hitam. Ketika dia tidak bertaubat satu kali, muncul satu titik hitam. Tidak bertaubat dua kali, muncul dua titik hitam. Ketika dia tidak bertaubat tiga kali, maka akan muncul tiga titik hitam. Maka ini akan menyelimuti hati kita dan hati kita akan menjadi hitam legam. Maka ini yang disebutkan di dalam Al-Quran. Ini adalah ron, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ini adalah ron, hijab, penghalang daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak heran ketika ada pelaku maksiat, ketika ada pelaku zina, ketika ada pelaku minuman-minuman keras, pecandu miras dan lain sebagainya, mereka tidak bisa menerima masukan, tidak bisa menerima nasihat daripada gurunya, tidak bisa menerima masukan daripada ustadznya. Kenapa? Karena di dalam hatinya terdapat ron, noda hitam yang menutupi hatinya, sehingga ia jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Atau kita pernah mendengar ada negeri yang kaya raya, sumber daya alamnya melimpah ruah, nikel, tambang, batu bara, minyak dan lain sebagainya ada, akan tetapi rakyatnya miskin, rakyatnya di bawah, di ambang garis kemiskinan dan sulit untuk mencari pekerjaan. Akan tetapi yang kaya segelintir orang pemangku jabatan, dan mereka enggan untuk menerima daripada masukan daripada rakyatnya. Maka ini disebabkan ron yang ada di dalam hatinya. Maka disebutkan di dalam Al-Quran, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Sungguh aku telah menciptakan daripada golongan manusia dan jin, sebagian mereka kebanyakan masuk ke dalam neraka jahanam. Kenapa? Lahum qulubul la yafqahuna biha. Mereka memiliki hati, akan tetapi hati mereka tidak digunakan untuk memberi pemahaman kepada ayat-ayat suci Al-Quran. Hati mereka dibungkam untuk memiliki empati. Mereka empati kepada masyarakat sekitar, dikarenakan hatinya terdapat dosa yang belum ditaubati. Dan lahum a'yunul la yubsiruna biha. Mereka memiliki mata, akan tetapi mata mereka tidak digunakan untuk melihat hal-hal yang benar. Mata mereka tidak digunakan untuk melihat ayat-ayat suci Al-Quran. Maka itu disebabkan dari dosa yang ia lakukan. Walahum adhanul la yasma'una biha. Dan mereka memiliki telinga, akan tetapi telinga mereka tidak digunakan untuk mendengarkan fakta, tidak digunakan untuk mendengarkan ayat suci Al-Quran. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Orang-orang macam begitu, apabila kita seperti itu, kita bisa lebih hina daripada binatang ternak. Ulaika kal an'am bal hum adall, atau lebih hina daripada hewan. Bagaimana tidak ketika Allah Subhanahu wa taala
menciptakan manusia, Allah Ta'ala memberikan kepadanya akal dan juga nafsu. Maka Allah ciptakan juga hewan, akan tetapi Allah tidak berikan kepadanya akal, Allah hanya memberikan kepadanya nafsu. Maka tidak heran ketika kita melihat hewan begitu buas, begitu beringas, begitu rakus terhadap apa yang ada di depannya, dan tidak peduli kepada siapapun yang ada di sekitarnya. Akan tetapi ketika manusia sudah diberi akal, akan tetapi akalnya di bawah daripada syahwatnya, maka bisa lebih hina daripada hewan. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Ada satu hadis disebutkan, rahmati taglub ghadabi, rahmat Allah mengalahkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Seandainya Allah Subhanahu wa taala mengutamakan azabnya daripada rahmatnya, misal setiap kali kita berdosa maka satu jari kita putus, setiap kali kita berdosa dua jari kita putus, akan tetapi tidak, Allah Subhanahu wa taala sangat mengedepankan rahmat daripada azabnya. Rahmati taglub ghadabi. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin, semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita hati yang lembut. Semoga Allah Subhanahu wa taala membersihkan hati kita daripada sifat iri, daripada sifat dengki dan lain sebagainya. Karena jamaah sekalian, hati yang selamat adalah hati yang senantiasa berhati-hati. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wad dzikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya wa la rasula ba'da. Faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. يا مجري السحاب ويا سارع الحساب اهزم اليهود وزلزلهم يا قوي يا متين يا عزيز. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أقم الصلاة للذكر.